У Брэсцкай гарадской паліклініцы нумар 2, як і ў цэлым у вобласці, кампанія па вакцынацыі ад грыпу стартавала 1 кастрычніка. Усяго тут плануюць прышчапіць каля 12,5 тысяч чалавек. Неабходныя для гэтага вакцыны ўжо набыты. Вакцина в этом году поступила из республиканского бюджета. Это «Гриппол плюс», который мы получили уже на сегодняшний день более 3000 доз. На сегодняшний день среди медработников уже привито почти 600 человек, хронических пациентов привито более 300 человек. То есть кампания стартовала очень активно. У ліку першых, хто прыйшоў у паліклініку нумар 2 прышчапіцца ад грыпу, і кіраўнікі шэрагу ўпраўленняў абласнога выканаўчага камітэта. Асабістым прыкладам яны вырашылі прыцягнуць увагу жыхароў рэгіёна да неабходнасці вакцынацыі. Яе эфектыўнасць даказана часам, сцвярджае галоўны санітарны ўрач вобласці Алена Ільяшава. В прошлом году мы имели минимальные цифры заболеваемости гриппом среди населения, всего 68 человек, которым был поставлен диагноз грипп, в то время как в 2016 году это было 368 человек, а в предыдущие годы это тысячи и тысячи. Таксама спецыялісты адзначаюць, вакцынацыя дае і эканамічны эфект. Мы научились считать деньги. В первую очередь это руководители предприятий, которые ежегодно выделяют средства на иммунизацию своих сотрудников, что позволяет им ежегодно предотвратить до 80% случаев заболеваемости гриппом и, соответственно, сократить число пропущенных дней по временной нетрудоспособности. Плануецца, што сёлета за кошт прадпрыемстваў будзе прышчэплена 108 тысяч работнікаў. 175 тысяч чалавек вакцынуюць за кошт рэспубліканскага бюджэту, яшчэ 225 тысяч за кошт мясцовых бюджэтаў. Для масавай вакцынацыі закуплена вакцына «Гриппол плюс», для платнай імунізацыі «Ваксігрып Інфлювак». Все эти вакцины сейчас идут инактивированные, то есть это не живая вакцина, а это только частички того вируса. Частичка – это не целый вирус, он не может вызвать заболевание, он только может спровоцировать, скажем, как инородный какой-то агент, который поступил в организм, субфебрильную температуру, какое-то легкое недомогание, но на фоне этого вырабатываются антитела и вырабатывается стойкий иммунитет. Кампанія па вакцынацыі ад грыпу працягнецца да 1 снежня. Атрымаць прышчэпку ўсе жадаючыя могуць у паліклініцы па месцы жыхарства. Людміла Салзіна, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».